Kapitel 6. Vesklowt. Ekj jleew, wie sent en een grooten Trubbel, säd Earl von Meldridge, un hee dreid sikj opp sienen Sodel om, daut hee kunn no John kjikjen. Ekj jleew, ekj hab ons loten too wiet verut gonen von de aundre Soldoten, un nu sent wie en de Schlenj nenjegonen. John kjikjt no Hecht, no de huage Transylvanian Alpboajen, waut doa aun de Oosten un de Wasten Kaunt wieren. De 35.000 Austrian Armee wia mierendeels hinja an, un see wieren mau eene Grupp von 3000, aus see dän Alto River de Lenj steajen. See proowden hecha to komen, bat doa, wua see äwa de Boajen wudden komen. Waut moakt die denkjen, daut daut eene Schlenj es? fruach John, un hee späld met sienen Finja aun sienen Revolva. Ekj hab eene Tiet äwa no de Boaj oppjepaust bowen ons, un ekj jleew, han un wada dan kaun ekj doa wäm seenen moven un Lichta. Ekj jleew, doa sent turkische Soldoten bowen un paussen no ons eene Tiet äwa opp, säd Earl of Meldridge. John kjikjt no Hecht no de schneebedakjte Boajen, wua doa een Deel Rum wia, fa een Deel Soldoten sikj to vestäakjen aulewäajen. Un daut es krakjt dan, wan John sach een Steen von de Boaj rauf komen. Un hee sach doa een Maun, waut doa schliesad met siene Haunt no someone, waut doa noch somewua läaja wia. Du best rajcht, säd John. Ekj sach krakjt een, waut doa een Tieekjen wiesen deed. Wie motten opp daut schlajchtste hopen un bosich waut doonen, wan wie wellen ons raden. Earl of Meldridge duckkoppt bloos. Wie sent hia soo aus faustjeklamt. Een turkischa Äwaschta woat aulemol someone aun de hinjaschte Enj von ons aunjriepen, un dan noch someone von väaren, un wie haben bloos noch nich wua han to gonen. John, du met eene Grupp, pauss opp, daut ons Wajch no väaren Wajch woat oppbliewen, un ekj woa met eene Grupp toop Beem aufhacken, daut wie dee kjennen en de Ieed nengrowen, un veleicht kjenn wie ons doa een bät Schutz moaken, daut see ons nich aula komen doot moaken. Soo daut hab wie veleicht dan noch eene Jeläajenheit, ons ut dit rut to feiten. John muak siene Soldoten am hinjaraun komen, aus hee gaunz nerwees no Hecht kjikjt, aus see wieda rieden lenjs de Boaj. 100 von de turkische äare Soldoten hecha opp de Boaj wudd väl stoakja sennen aus 1000 von äare Soldoten hia unjen en de Schlucht. John un siene Grupp von 250 Soldoten neemen äare Stalunk aun. Ieeschtmol musten John un siene Grupp aul turkische Soldoten aunjriepen, en dee Tiet waut Earl von Meldridge bosich Beem aufhackt, toom sikj doa een veakauntja Hock buen, wua see wudden hinja kjennen sennen un feiten. Schlieslich wia de Hock foadich un John spood met siene Soldoten doa nenn to komen, doamet see sechra wieren. De Puls, waut see hauden enjegroft, daut holp, daut de turkische äare Soldoten nich kunnen met äare Pieed doa derch rieden un no an komen, oba daut muak uk, daut see nich kunnen soo feiten, aus see jewant wieren em Kjrich. Un soo daut kjeem daut, daut John un siene Soldoten musten vom Pieed rauf stiejen un to Foot feiten. John un de Soldoten hauden krakjt jenuach Tiet toom vom Pieed rauf stiejen un sikj reed moaken, aus de ieeschte turkische Soldoten aul an aunjreepen. De Puls, wua de turkische sikj musten derchwoaren toom no an to komen, muak dee soo väl langsom, daut Earl of Meldridge reed kjeem toom wada un wada no dee to scheeten. Schoss un Flitzboages troffen, un soo daut musten de turkische Soldoten trigjbakjen. See bakjten bloos soo lang trigj, bat see äare Grupp wada hauden trajchtjestalt, un dan jreepen see wada aun. Wada fluagen de Schoss un Flitzboages un de turkische musten trigjbakjen. Oba uk bloos soo lang, bat see sikj wada hauden Gruppen toopjestalt, un dan jreepen see wada aun. Aus de turkische aul toom vieeden Mol aunjreepen, dan jreepen see aul von aule Sieden aun, un äare Schoss un Flitzboages wieren aul meist aula. Aus daut Scheeten nu schnoleet, dan bruaken de turkische de Puls dol un frie kjeemen see nenn. Daut Enj wia to seenen. Oba doano jeef John nich opp, hee wudd feiten un soo väle turkische Soldoten doot moaken, aus hee irjent kunn. John must tookjikjen, woo mearere von siene Soldoten proowden äwa dän Riefa to schwamen, om no de aundre Sied to komen, wua daut hecha wia. Un oba äa schwoaret Jewicht von Armeekjleeda brocht dee bat unjen bie dän Riefa un vedrunken. Bat daut diesta wort dän Dach, dan wia de Kjrich äwa. De gaunz mieeschte von Earl of Meldridge siene Soldoten wieren doot ooda vewundet. John haud een Knaul met een Schwieet aun sien Helm jekjräajen un nu leech hee doa besennungsloos mank Bloot. Hee kjeem to Besennunk, aus am een Licht em Jesecht jedocht wort, un sien Kopp deed jewaultich wee. Hee hieed someone waut brellen opp Turkisch un dan een Footknaul aun siene Sied. Aus John sikj kjreld fa Weedoag, dan pakten am twee Stekj aun un hoowen am opp, opp siene Feet. De turkische trocken am siene selwane Soldotenkjleeda ut, un dan trocken see siene Kjleeda ut, bat hee doa gaunz noaktich stunt. See gniewelden aun siene Wunden aun sien Oarm un vetalden unja sikj. John kunn hieren ut äare Stemm, daut dee streeden sikj doawäajen irjentwaut. Un hee bäd, daut daut wudd nich sennen, toom seenen aus see am wudden doot moaken ooda läwen loten. Daut näakjste Dinkj, waut John moakjt, daut see am schlapten äwa de doodje Kjarpasch, gaunz bat väaren, wua see eene kjliene Schmäd hauden oppjestalt. Daut wia kloa, daut de Turksch hauden jewist, daut see wudden ditmol jewennen, wäajen hundade von Rinj läajen doa besied de kjliene Schmäd. Eent von de Rinj wort rom John sien Hauls jedonen, un met een kjliena rooda, heeta Iesa wort dise Staut toopjeschmolten. John kunn daut heete Broden spieren, aus de Iesa derch de twee Lachakjes jeschowen wort un dan met een Homa toopjeduacht. Nu wia hee een Jefangna met een iesanen Rinj rom sien Hauls. Noch emma noaktich wort John met aundre Jefangne toopjeschloten, dan musten see no eene Städ gonen, wua Graus wia, wua see sikj kunnen dollajen un fräwen. Julen un Stänen wia to hieren von de Mana äare Weedoag un uk soogoa some Schluchsen, oba hee muak kjeen Jelud. Hee stald sikj soo väa, daut see wudden noch wiet gonen motten aus Jefangne. Un een jiedra eena, waut see sach, waut nich wudd kjennen soo wiet gonen, wudd leichtmäajlich zemorjes bat doot jemoakt woaren. Daut ieeschte Dinkj, waut John wull doonen, daut wia, ut dise Schlucht läwendich rut to komen. Woo hee wudd wajchrannen, doa kunn hee lota äwa nodenkjen. Krakjt soo wort daut jedonen. Zemorjes, de Mana, waut doa gonen kunnen, worden toopjestekjelt. 20 Mana Sied aun Sied un 20 Mana deep. Noaktich worden see soo staut dan ut de Schlucht rut marschieet. John funk, daut dee, waut besied am wia, daut wia Thomas Milmer, een von de Enjlische, waut fa Earl of Meldritch jefeit haud. John un Tom vetalden nich, aus see soo staut Sied aun Sied äwa de doodje Kjarpasch jinjen. Aulewäajen läajen Kopp aufjehackte Doodje un besied dän Riefa läajen Vedrunkne. John tald sikj äwa, daut doa mea aus 2500 von de 3000 Soldoten, waut Earl of Meldritch jehaut haud, aula wudden sennen omjekomen en dän Kjrich jistren. Wieda un wieda marschieeden see. De Mana proowden soo dicht toop aus mäajlich to gonen, om äare noakje Kjarpasch woam to hoolen. Dän ieeschten Owent, dan wia John sea äwarauscht, daut see Schopssipp to Unkas kjrieejen. Hee haud nich jedocht, daut see wudden scheenet Äten kjrieen opp dise Reis. Un dan foll am oba soo bie, see wudden veleicht noch motten sea wiet gonen. Un dee, waut an jefangen jenomen hauden, fäld daut, daut see wudden stoakj bliewen. Bloos wuarom? Daut wia de Froag, waut John fa sikj selfst haud. Un John wia secha, daut uk aule aundre de Froag sikj selfst fruagen. See marschieeden dree mea Doag, bat see no eene Staut kjeemen en de siedne Kaunt von Transylvania. Daut wia kloa, daut hundade von turkische Soldoten hauden hia soo äare Base. Un aus de Jefangne derch de groote Puat jemarschieet worden, dan juchten de Menschen un kjlietaden Steena no an. Schlieslich kjeemen see bat de Städ, wua see han sullen, un see worden von eenaunda uteneen jestekjelt. See kjrieejen lange Äwarakj, waut see sikj kunnen auntrakjen. Daut feeld sikj fein, mau wada aunjetrocken to sennen. See kjrieejen Äten to mäten un Doktasch wieren doa, om de Vewundete to besorjen. Aul dit wia sea fein, bloos een Dinkj, see wisten noch emma kjeene Idee, waut daut näakjste met an passieren wudd. John haud jehopt, daut dee wudden an no de wastne Sklowenvekjeepa vekjeepen un dan weens kunnen see fa een Pries loosjemoakt woaren. Oba daut wia nu nich sea leicht mäajlich, wiels see wieren aul wiet wieda en de turkische Launt nenjegonen. Doagen worden to Wäakjen, un daut wia een gaunza Moonat, bat see schlieslich nich bruckten bloos jieda Dach marschieren. Eens Morjes, dan leid de Äwaschta an ne Bodwauns voll Wota. An wort Kodren jejäft met waut Stoakjet, toom sikj äare griese Kjarpasch wauschen. Lies un kjliene Insekten hauden see sikj aul oppjeschlapt derch dise gaunze Tiet. John feeld sikj oppjemuntat, daut hee kunn sikj mau wada rein wauschen. Bat hee oba sach, daut äare Äwarakj wieren wajchjenomen worden, un uk wada wieren see noaktich jeloten. Aus de Mana ieescht wada rein wieren, dan worden see wada en de Rieej jestalt un toopjekjädt. Dan worden de Mana en de Staut nenjeleit, wua see worden uteneen jekjädt un dan aun een kjliena Pol aunjekjädt, jieda eenzeln. John siene Moag wull äwa Kopp dreien. Dit es, wua Sklowen vekoft worden. Aus de Mana ieescht aula aunjekjädt wieren, wan doa soone Äwaschte wieren, waut doa nieschierich wieren, Sklowen to kjeepen, see kjeemen dan an to unjasieekjen. See puaksten un schoowen de Mana un muaken äare Muls op, toom de Täne beseenen. John kjikjt erschrocken, Aus Tom Milmer sikj nich hoolen kunn, wan am bekjikjt wort. Aus een eldra turkjischa Offizia proowd en Tom Milmer sien Mul to kjikjen, dan häwd hee am väa. De Offizia staupt een Staup trigj, neem sien Schwieet un hakt am dän Kopp auf. Aus John sach, waut passieet wia, dan leet hee sikj soo steit onveschämt beseenen, soo aus wan hee een Pieet wia. Miere von de Äwaschte, waut interessieet wieren no John, wundaden, aus hee äwahaupt soo stoakj wia, aus waut et am nu sach. Soo wort John loosjekjieet, uk miere von de aundre Jefangne, un to Sied jesat. Doa musten dise dan aunfangen to wrestlen un Jewichte häwen, toom seenen, woo stoakj see wieren. Aus daut Wrestlen ieescht äwa wia, dan worden see wada aunjekjieet un daut Utroopen funk aun. Aus daut gaunze Beeden un Vekjeepen ieescht äwa wia, dan haud John dän hechsten Pries jemoakt. Een Maun, Pasha Timur, haud John jekoft. Een Maun von Cambia, Bulgaria. John wort waut Dreiwet, Krauzendet toom Auntrakjen jejäft. Dan wort am no sien nieen Meista sien Hus jenomen. Dän näakjsten Dach, dan wort de iesana Rinkj rom John sien Hauls loosjenomen. Meist daut feeld sikj fein, dän wada loos to han. De Rinkj wia schwoa, un eene Tiet äwa schroopt hee am aun sien Jnekj. Met dän Rinkj nu loos, John wort opp een Burra nopp jesat, un dan niee Kjäden worden aun siene Henj un Feet aunjemoakt. Twee Oppsechta steajen opp äare Pieed nopp un leiden dän Burra dan ut de Staut rut. See reisden Sieden onen Enj. Daut wia sea onjemaklich, opp dän Burra soo steit met to rieden, oba John treest sikj, daut hee daut gaunze Enj nich gonen durf. Wan dee owes kjeem un een Fika jemoakt worden wia, dan wia daut John siene Oppgow, daut Äten to moaken un siene Oppsechta daut to jäwen. Wan doa noch Äten äwajebläwen wia, dan kunn John noch äten. Wan oba nuscht jebläwen wia, dan must hee hungrich bliewen. Un daut passieed soo rajcht jieda Mol. De Oppsechta hauden een jewaultjen Hunga. No miere Doag von Reisen, dan kjeemen see bie de Staut Konstantinopel, de Hauptstaut von de turkjische äare Rejierunk. Konstantinopel, ea de reemische äare Hauptstaut, wia äwafollen worden von de Turkjes aune 1453. Konstantinopel wia eene Staut äwa säwen Eewasch un aun de Kaunt vom Wota de Lenj. Aulawäajen, wua hee han kjikjt, kunn hee seenen, daut et nu eene Moslem äare Staut wia. De Mosks un Kjoakjen von de Moslems wieren aulawäajen to seenen. Oba doa wieren uk jenuach Städa to seenen, daut et to seenen wia, daut dit ea de gaunz wichtichste christliche Staut jewast wia von en dit Sied Europa. Kjoakjen wieren aulawäajen. Dee worden nich mea jebrukt toom Gott aunbäden, oba aus Stuasch un Spikjasch un aundre Dinja, waut needich wieren. Uk noch jenuach aundre Städa wieren to seenen, daut dit eene reemische Staut jewast wia. De Hippodrom stunt doa noch, un jiede Wäakj worden doa Games aufjehoolen. Uk aundre kjliene Kaumftheata wieren doa, wua veschiedne Tietvedriefs aufjehoolen worden. De groota Aquädukt, waut emma freschet Wota enne Staut nenjebrocht haud, stunt uk noch doa un brocht freschet Wota jieda Dach no Konstantinopel. Daut wia aula sea schmock, oba John, hee kunn sikj daut nich aula loten schmock loten. Hee feeld sikj gaunz beschämt. Waut wudd et nu met am wieda jäwen, nu waut hee doa aunjekomen wia, wua hee han sull, en Konstantinopel? John wort no een grootet Hus jebrocht, met roode Steena jebut. Doa wort am Frulied äwajäft, waut am wudden bedeenen. Wäarent utjeschnädne Mana no de Däaren oppausten, boden de Frues John. De Frues betuttaden am, trocken am Frueskjleeda aun un bespretzten am met Parfüm. Aus daut ieescht foadich wia, dan kjeem eene aundre Sklowenfru, reet am siene Uagenbroen ut un tuscht am Orrajchte aun. Daut wia een von de schaunboaschte Tiet en John sien Läwen. John wia een Soldot. Un nu, hia wia hee. Aunjetrocken soo aus eene Fru un siene Uagenbroen utjeräten. John funk sikj aun to wenschen, daut dee wudden am han doot jemoakt, doa bie dän Alta River Schlucht en Transylvania. Aus John sikj daut must soo jefaulen loten, siene Uagenbroen utrieten, dan kjikjt hee een bät näa no de Sklowenmejal, waut daut deed. Un dan sach hee, daut see aundasch wia aus aul de aundre Sklowenfrues. Äare Hoa wieren licht, de Uagen wieren jreen un äa gaunzet Utsecht wia blaus. Best du Enjlisch? Fuscheld de Mejal eemol haustich opp Enjlisch. Jo, mien Nomen es John Smith, säd John gaunz stell. Waut es dien Nomen? Elizabeth Ronde, säd de Mejal gaunz stell. Wie woaren lota vetalen. Met dise Unjahoolunk, een kjlien bät Hopninj kroop wada en John sien Hoat nenn. Ne enjlische Mejal wudd am veleicht met eemol kjennen halpen wajchrannen. Ooda noch väl bäta, see kunnen toop wajchrannen. No eene Stund lota, aus hee sikj haud loten siene Uagenbronen utrieten un gaunz denne trigj auntuschen, leech John gaunz plaut opp de Tofelflua. Ver am wia nu siene niee Bieetje, Fru Cheratza Trocabexanda. John wort boolt en, daut dee wia daut hia en Oolt. Un ar wia biejefollen, daut John wudd an dän Dach een bät scheena moaken, endäm daut hee sikj wudd soo doonen, hee wia ne Kjäakjsche. Sikj soo to doonen aus een Frumensch, daut muak, daut John sikj bloos noch dolla schämd fa soo sea aus hee aul deed. Woo hee sikj wenscht, wada siene ieejne Kjleeda auntohaben. Daut eensje Dinkj, waut am muak nich oppjäwen, daut wia, wan hee han un wada kunn een bät met Elizabeth vetalen. Hee wort en, daut see wia een enjlischa Diplomat siene Dochta von Portugal. Dee äare gaunze Famielje wia opp een Schepp jewast trigj no Enjlaunt, aus Moslem-Piraten an hauden äwafollen. Elizabeth haud must tookjikjen, woo de Piraten aule aundre hauden dootjemoakt. Fa eene Uasoak hauden see ar doch jeloten. Schlieslich hauden see ar dan metjebrocht bat Konstantinopel, wua see dan wia vekoft worden fa een diera Pries, wua Fru Cheratza ar haud jekoft. See wia hia nu onjefäa een Joa un noch wia see nich eemol ut daut Hus rutjegonen. Elizabeth äare Jeschicht muak John truarich, oba sea wuttich. Oba hee wist daut, wan hee siene Wut nich wudd unja Kontroll hoolen, dan wudden see am doot moaken. Un doawäajen wia hee bloos väasechtich un luad. John siene Hopninj, daut hee wudd kjennen met Elizabeth toop wajchrannen, wort to nuscht jemoakt, aus Elizabeth wort no Fru Cheratza äare Nicht jeschekjt en Moskau, en Nuadafrika. Nich lang nodäm, dan wort John uk wieda jeschekjt, no siene Wieetsche äa Brooda. Aus see soo aun de Kaunt bie daut Mäa delenj reisden, dan wundad John, waut daut näakjste wudd fa am sennen. Weenichstens haud hee wada Maunskjleeda aun un siene Uagenbronen waussen uk wada trigj. Hee wenscht sikj weens, daut siene Doag von Kjäakjsche sennen wudden äwa sennen. Aus John schlieslich bie Pascha Timur sien Hus aunkjeem en Cambia, wort hee en, daut dee, waut am daut gaunz ieeschte haud aus een Sklow jekoft, wia een domma Maun. Hia bie dise niee Städ wieren een Deel aundre Sklowen von gaunz Europa. Un John funk sikj en deselwje schwoare Loag aus waut dee deeden. De Sklowen schauften opp de Stapen, säwen Doag de Wäakj, von waut de Sonn oppjinkj bat dee unjajinkj. Dee, waut dän kjlansten Fäla muak, kjrieech met de Wipp äwajeholt von dee, waut doa opppaussten. Un zeowes jeef daut dan nuscht to äten. John proowd wieda aun to denkjen von wajchrannen, oba hee haud kjeene Idee, woo daut sull schaufen. Timur haud wada een iesana Rinkj rom John sien Hauls jedonen. Un dän kunn hee nich loosmoaken, onen daut hee wudd Help haben. Un wan hee daut noch moaken wudd, wajch to rannen, daut wia sea kloa to erkjanen, daut hee een Sklow wia. Hee kunn sea weinich Turkisch räden un hee haud Stapskjleeda aun. De Strof fa proowen wajch to rannen wia dootmoaken biem langsom kjwälen. John wia doatoo uk wellich, oba mau dan, wan hee wist, daut hee veleicht uk wudd kjennen wajchrannen. Un dan, aun een kola Dach, aun 1604, de Entscheidunk wajch to rannen, wort ut John siene Haunt rutjenomen. Hia soo bliewen, dan wudd am dootjemoakt woaren. Un wajchrannen, daut wia nu siene eensje Hopninj.